Hambai friend song norok joto no khabai lamsogu ani Lama Kwtal YouTube channel lo. Kurungoi tongli norok joto no angbai ang ruhit deborma norok ni bagai koktang, koklop, motivation, education. Hambai friend song norok joto no khabai lamsogu ani Lama Kwtal YouTube channel wa. Kurungoi tongli norok angbai joto no ang ruhit deborma norok ni bagai koktang, koklop, motivation, education, lifestyle, technical norok ni sanmani videos rokno ketal sinabai tubui tongo nayai tongni norok soya khlaiye angbai baksa hambai. Haike norok ani video rokno hamjaka hingke bai kaisa like khai ridi tai bell icon kaisa togoi ridi ani video jefra upload khaipuru norok puila sikang manani bagoi. Haike phaidi haino hai tini chung koklop kaisa khonalainai o koklop wngkha kaisa khatangoi niji sak no bobo hai matong niji sak hamjangmani borokno khatangoi samani kok hingke ang abono norokno tabuk sawai khwnarinai norok khwnawi tongdi angbai baksa paithak jora. Nung anung samani kokthaisa bukhao belai phaiye nangphaikya nung ano pogoi thangmani hinui samani kokno jora bai baksa kaisa khe tabuk nangoi tongo. Kubui no tabukle ang no asuk muito rok manliya nini khuk bai ano samani kok asuk khe phaiye nangphaikya thaisa khe ang wansuk bai liya tabuk ang no asuk khatangma kwrwikha tabuk ang no asuk muito bo manliya tabuk ang no agini haike kha kobor chawi khep khlaiye nono rutugoi khatangoi tongna bo nangliya nungbai kaklaima ulowa belai kosto mankha ani bukhao pogna nayai bo pogoi manliya hujagoi tongmani nung ani khawa nono huwei bo swkagoi manliya pogna nayai bo pogoi manliya ganao nukthok ganao phaitok ayang uyang naharui naikhe nono mokol bai nukthok bahaike nono pognai wansuk baiya hor sal bukhano methe boi methe baiya haifano tuma khlai sinai pognai lamano ma khlai sinai pogino ma tongsinai hani logiwo tui tongo nokhani logiwo tal bai sal tongo wafang bufang nobar sipchajak tongma tokla muchangjak asuk laiye thangmani yagulo tini haino hai khatango atomsa mulang chawi bukha khep ungoi phaio agini haikhe nono tini khatango ganao achugoi nungbai kunikhe kok sawai tongna muchungo tuma wngkha tini ang bukha phatina naio ICU yaksugoi nono naisigoi tongna muchungo tuma wngkha angba tini koborda wngkha nono ba asuk khatang nono naiyawi tongoi maiya tini asuk bukha birima nangoi tongo nini khorang khwnayawi tongoi manglak tini ang belai nono khatango mulang chawi kobor wngoi nono rutugoi tongo nung boro hinui khorang tisawi chirikhogoi uyang naharui tongo agini khata kwcham diary kwcham kaisa philoi nini kwcham number rokno mobile o save khaiye kaisa khe number o save SMS khlaio mungsa reply manya wngoi bukhao dukhu nango ang sawai manya nung asuk angbai chalna hinui phone khaiye naikhe sao nini mobile switch off hinui ayang uyang khlaibo nono manyani Facebook o SMS rok poriwoi naio joto mobile rokni Facebook WhatsApp thangoi nono search khaiye bo naio arobo nono nugliya teibo birma nango tini tamo asuk nono khatang kupalda hamya ba wnglang khorang phano khwnaliya sampli phano nugliya mobile rok tongoi bo kori bai baksa korikha bebak no kwmajak nini mukumu kaisa kha khaio nung angbai chalsugoi no thangkhana Facebook WhatsApp jotono block khaiye ribai khana suinai kaithor ba tumabo sikya bukhao asuk dukhu khlaikya kha khaio god mutai joto thansa wngoi nungbai angbai suiye rikhana kunui milina kwri hinai saisung smai tango
bukao tabukle ang tei mobile yago tuliya horoleroi thumani kok khontai nogo khnana nangliya. Daily nini mangpili rokno hor kuthuk jora sas khayei bo rutukna nangliya. Morning early morning bwchai manyani nogo ama babu bai khunju kok sali khe hinjagoi tongna nangliya. Keboni call phaikhe nini call phai wngthok kha srangoi phaio receive khaioi khwnawoi naikhe nini number rong hinui sao. Bukhano seboi dolrokno hwiyei ama babuno khogoi kabu mokolni muktui kupulung kholopbaiya ama babu bai sungjagoi tongo tamo hinui. Agini chamarok mungsa chaliya yakarui ribaikha tabuk som moso kwrui mui no songoi haikhe no chawai tongo ang tabuk. Jesa chaphano nungbai chamani bukao muitu mano nungkwrui chawai totra laiya karui ribaikha jotono tabuk. Kok kaisa sungna muchungo nono ang tini ani jora mansani puilani hamjakma rokno pogoi manya hinui nung ano salangmani. Nungle pok khna kaham mankhana tongthok tongoi khana angle pokmaya hamjakma paiya nungsukbo kaham manya. Nini mukumu khajani risa nung ano baglangmani tabukbo tongkhu kwtal tisajak songruk bisingo ani. Khapang bo gula chawai faifuru bukha kubugoi kabui faifuru nini risa no yago naharui bukhano methebui ani. Agio ang kabui tongfuru nung ano phone khaiui munidi hinui nung ano munirimani joto kosto rokno pogoi ang afuru no munuiui phunukmani. Tabuk sabo ano baninai ang nono borom rutugui mansi nai. Live o ang kwbang no mankha haifano nono manyani kaisa blank tongrugui thangkha uansukgui naidi o hamjakma boroni boro twlangui thang kisa jorani bagui nono hamjakgui nung ano tabuk boro yakarui mathang. Pongna phano pogoi maya tei pogoi bo manglak nono kari mungsa sanya tei sanna hinui bo uansukglak. Khwnawui naidi busuk kok kwbang khe swinani nangkha jora kwrui ni bisingo tabuk ang thansinai nung naisingui tongdi ano jora manfru ang kifil phaiano ani samungo. Ulo o ang haino hai nono jephru muitungmano afuru phaiphinai hambai.